l'enfant Krishna. Kriya fait resplendir et fumer les rivages. Avec les jeunes paons et les chèvres sauvages, se joue au bord de l'eau Krishna, l'enfant divin. Là-bas, roulant son ombre aux pentes du ravin, dans une brume vague où l'aspect se déforme, l'escarpement confus d'une montagne énorme porte le Bandira qui semble une forêt. Et le mont si hautain se dresse qu'il pourrait, fête rocheux, verdi de socailles dieuses, voir le Ganga rouler ses eaux mélodieuses à travers les cheveux effrayants de Shiva. Krishna, l'enfant divin, le long des berges va, plein d'aise. La liane et la brise au passage caressent le lotus sombre de son visage, épanoui. Pieds nus sur les galets luisants, il court avec le souffle et l'onde. Il a 6 ans. Il court, plein de fleurs, ses mains sont des corbeilles. Il jase avec le flot profond et les abeilles. Sa nourrice le suit dit souvent, Krishna, prends garde. Mais l'enfant rase le baréna, point souci de la voix grondeuse qui s'effraie. Or, près de l'eau, teignant de sang la verte haie, les fruits ronds d'un vimba sauvage, par milliers, rougissent. On pourrait croire que des colliers de corail au milieu des madavis écloses ont dénoué leurs fils et semé leurs grains roses. Sous les feuilles du blanc jasmin qui la voilà, Krishna ne cherche plus l'abeille. Le voilà, mordant la chair, buvant le sang des graines mûres. Et les roux écureuils enfuis sous les ramures, jaloux, songent. Quand donc en aura-t-il assez? Fils de mon maître, dit la nourrice, laissez cet arbre. Mais le fils devait su continue son repas. Une branche est déjà toute nue et reflète dans l'eau son squelette épineux. Les vimbas, quelquefois, ont des fruits vénéneux. Mon cher Seigneur, Krishna dépouille une autre branche. Dans la jade d'ivoire, votre soif s'étanche. Je verserai le miel odorant du mon goût. Krishna rit, les 2 pieds dans le fleuve, le cou dans les ronces. Il mange et nargue le reproche et rit. La femme alors, en colère, s'approche, le saisit et « Quittez cet arbre, je le veux », lui dit-elle. Krishna ne rit plus. Des cheveux farouches sur son front s'allume le signe du soleil, imprévu, se dresse. Il trépigne, l'œil noir de sang, le sein renflé, les bras tordus. Il ouvre, tout trouve encore des fruits mordus, sa bouche, et la nourrice, avec un cri, recule, car, dans la profondeur rouge d'un crépuscule, plein d'astres et d'éclairs qui remplit le dedans de la bouche, au-delà des 90 dents, elle a eu, sombre choc de mots, de ciel et d'ondes, passé la vision terrible des 3 mondes.